Pini ladak Langtuk apam along Karbi Junior Festival ketalon pon do, laso ketalon pon kaprek kaprek unit atum chetong do, lasi ilitum pu mena thekanglong lo, alanglitum ase jumepik lasi. Laso ase kejume ajoksi nelitum ladak nangthumri lo. Lasi non ilitum la atum aphan arjusi alanglitum konat unit si kevang ni lapen alanglitum aphai bang ko-an nonde. Lasi laso aphuthak ilitum arju pon sinang ladak ingjin mar atum do. Tangte, nelitum, nanglitum koso nelitum se nelitum bang la. Ha? Oh, to. Te nanglitum kopi pi ase kechepate dun ko laga? Redang Chingdi, Nimso Kerung, Thelun, group song, Lun chepate. Oh, tangte nanglitum la-an kechepate pen nanglitum konat ahavar mate koso area si nanglitum kevang lo ante? Krorong. Oh, Krorong ladak pen penang an helo dulong bang? Lahe. Oh, lake isi alanglitum jutang jubat kachinghon mate khei kachinghon laso kepareng verji aphan si alanglitum sitame ladak doponlo. Lasi non ilitum ladak penang an ingjin mar atum do, an sita lamthe si arju pon sida. Tangte, nelitum, nanglitum laso kechepate along, nanglitum kopi pi si khei dun pon? Nangning che akha dolo ante. Redang Chingdi, Nimso Kerung, Batchiri Ke-ap, Lun Chethem. Tangte ne isi lam dula, Batchiri Ke-ap nangli akhei doji pu sita, sita Batchiri Ke-ap ke. La, ik mar te, ibong sumar si ke-ap si, mate laso ke-ap lar ke keng no ma nangning alam che akha dun ke. Lam ke keng nangning che akha dun. Oh, nanglitum laso isi kechepaduk duk hai, jo ini lo lasi. Ala, ladak ekorte atum do, alanglitum Batchiri Ke-ap ari keng pipik tha mene. Laso ajoine si alanglitum kehai ladak ingjin mar atum lasi isi che akha si dukok lo. Tangte nanglitum lapu ekorte atum aphan lamthe si arju pon sinang. Ilitum ladak pader ro-elo, keder keder lo si dam nangpo, lasi ekorte atum ini bani do. Atum asi atum arjupo. Tangte ekorte, nanglitum Batchiri Ke-ap pu, nanglitum ekdom keng piano ma ke-ap dun he? Oh, nelitum ke-ap dun abang ke keng, keng lo. Oh, choro alanglitum abe khei kachinghon mate laso khei barim mate ali Karbi akhei atum sitame kosonsi alanglitum jutang jubat kachinghon mate alanglitum kevang kedam. Nanglitum laso nangkechepate along nanglitum kedam kevang thangke siksak ave bo? Ave. Tangte nelitum la pam pam her da Diphu kevang atum si theklong lo. Tovar penang an khelo do. Laso tovar khelo pon atum thangke siksak ave ma kedam abang ha? Ave, tovar ke, mek me-elo seta, vang det lo. Oh. Kachinghon ave. Oh. Tangte ekorte, nanglitum konat ahavar pensi nanglitum kevang lo ante? Krorong asor pen. Acha, nanglitum an chepaduk thik lo de, nanglitum ekdom lapu-an da khei ajoine pensi. Tangte nanglitum ase jumepik elong sola, lun ase parju dun ba, rap pan he. Choro lo alanglitum ase jumepik lasi. Non Karbi Longri Abirta pen sitame ilitum dan humri lo. Lasi alanglitum sitame ase bang jumepik pambu het sitame. Lasi ase alanglitum kejumi ase kelang, kelang so ase elong si ilitum arju pon sida alanglitum parju pon pusi pu. Ladak Langtuk apam along, alanglitum prekjam unit atum chetong do. Lasi non puthot la belek unit atum chulo, Thong Nokbe unit pu. Amen sitame arjumepik an Thong Nokbe puset alangli tangrak thai. Lasi laso aputhak ilitum sitame lamthe isi alanglitum do la. Laso aputhak alanglitum pen lamthe isi arjupon sina. To korte, nanglitum koso havar si vanglo? Nelitum Chinthong Rongphar amat lo. Amen abang ke Jaluk Nangpeng, PKC senior. Oh, nanglitum mate la kedam kevang, thang kesiksak ave bo, ahli heno pen ajok. Non amat ke kedam abang kedam kelang apot kevang abang ke non amat ke thang kesiksak ke kono le. Bang lo dak nangli lo, ning arong chepate lo, chethan chimum dun lo. Thekthe urmula thekthe lo, mane chini de urmula chini pon amatsi ning arong ke non amat dolong na. Oh, alanglitum an abin ke rong mate la, ilitum Karbi jutang sebat pangchoverji, alanglitum laso ani kehang ajoine, alanglitum ke penang sebat tu. Tangte korte, nanglitum ladak kepathe along kopi pi ason asonte nanglitum kehai bangso ason nangli chethe dolo. Tum lun pen chenglok, penang an seta jars alam po lai chepate ahormu penang po. Ilitum la longji, la longji abang isi pura kekre seta me son penang an kacharli ason abang ke dolo charli ason an abang ke pidun pet pen longji meme abang ke pura nede lo. Seta me chepate tang an ahormu abang ke chepate dun pen mo kangsai kangvai atum mo abirta mansi ansi chini. Tangte korte, nanglitum pamo pen kedun le thumepik, lasi aso abang pun party abang tum te. Thank you, sir. Oh, itu, itu, cholo lo ta. Cheng noi. Junior na dei. Oh, la pini ladak Langtuk apam along, alanglitum prek jam, prek jam, nelitum ladak lo, alanglitum nangchetong dun do, an leader along nangpidun do, lasi laso aphuthak nelitum la unit tin along nelitum dun dam pensi, lamthe si arju apotsi non alanglitum ladak nelitum dun do, alanglitum ke Meghalaya border, manda de nelitum Karbi Anglong lapen Meghalaya adui hoi kedo alanglitum ke jutang sebat chinghon ajoine alanglitum ladak an vanglo, lasi alanglitum tame lamthe si neli arju ponsi na alanglitum jutang sebat chinghon ajoine. Oh, ta kai nanglitum ke koso unit lapen konat si vanglo? Nelitum ke Laru mate border, Meghalaya border pen lo. Parchinthong ahin pen ke jutang kachinghon ajoine si nelitum ta penang aningkan dak nangdun cheng pen ke thekthe rere dance tame chepatang unji pusi nelitum nangkok idun lo penang ke. Oh, alanglitum la-an jutang jubat kachinghon ajoine mate ladak laso apor pareng veri ajoine alanglitum Meghalaya pen sitame an khelo pen sa alanglitum ladak nanglo. Lasi alanglitum sitame ladak isi ni ako arju sila. Tangte kopi nanglitum kedam kevang asapso kasiksak ave ma, mane kadure ave ma? Kasiksak do, pen nai gari non ja non sitame bang along pen mane nelitum idat sile pensi nelitum nangdun bor-i. Pen ke ningve pini penap pen kedam sitame gari poisa kachingrum pensi nangdun. Pen ajuni ramen abang ke, ajuni ke songbang daru pen no. Lasi thek an sitame chepate dun nang, nang bor-i dun nang. Isi ilitum lo, riso ejang ilitum kechini nai kenangsot lo. Alanglitum an helo ving sitame jutang jubat chinghon ajoine alanglitum dar lo. Lasi non ilitum elo alang inu pen alang lun atiso arju ponsi na. Kando atiso.